Hyn yn stupid. Fel sa 'na fai ar rywun. Sa mam i'm yn poeni amdana chdi, sa 'di trefnu parti i chdi a prynu dillad newydd i chdi. Wel. Na. A mond diolch bod Nia efo mam. Nes i styc yn unlla ben ei hun bysa. Hmm. O leia ddoth i'n diwedd do? Oce, oce. O, mae'n Harley Davidson ni di cyrraedd. Hiya Bob. Hiya na. Sgynnoch chi'm rhywbeth i ddeud wrth Ffion, mam? Oes. Be? Wel, Islwyn oedd yn deud, gan bo chdi'n 13 rwan, gei di dy rownd yn ôl. Bora 'ma. Bora 'ma? Ie. Ond os chi 'di deud yn gynt fedrai'm delifro papur fel hyn! Ia, a lot o waith ar yr ellty heddiw, bai? O na. Dylan, ti fyr dy wynt di'r pwmp gin ti? Di be? Chwthu chydig awyr iach i'w sgyfaint. So, ddim yn syniad drwg i chditha weithia. O, ha, ha. Reit, ti dan ta. Hwyl. Ta-ra wan. Ta. Mae Misus Jones Bryn Melyn isio dau gopi o'r Herald wsos yma chi. O, wel, na fe, sorta fi fe mas te. Oi, Bryn. Reit, cael bore bach arall ydw i. Swn i chi'ch dau? Iawn. Shwt mae hi, Liz? Wel, mae'n dal yn y gwely, ond mae'n gweld doctor iddi. O. So i jobyn hanner i berswado nhw i ala i mas iddi. Ie, mae gofyn ti fod yn dost a rhoi gwybod nhw'n cyn naw. Na ddaw neb ato ti dyddia yma. Gwmws. Ddaw i dros y straen. Cofio ni'n fawr ati. Ie, na fi. Diolch ti. Oedd hi fatha ffair cw bore 'ma. Ffion. Gweld bai ar mam oedd hi. Da'n iawn wan. Yndi. Merched yn eitha rhyfedd yn bob. Ydw i fi, dwi fawr expert. Ond nes di beth call, do? Be? Pidio prodi, de. Tyd, dwi'n mynd i gael head start bore 'ma. Helo. Tata. Jiw. Santa's Little Helpers. A mae Emma fan hyn di wneud uffach o jobyn dda ar sorto, ware teg iddi. E werth y byd ydi, Ari. Dwi'm gwybod sut nawn ni hebddi, sdi. Dwi erioed di gweld y fath rem. Mae Mrs Morgan bore 'ma ta? O, rhywbeth tebyg, ware teg i ti. Fel na fi nain chi. Iawn i munud. Ari. Be? Fyddwch chi'n hwyr. Hwyl. Hwyl. Hwyl, boys. Chdi bach o newid sydd angen ar Mrs Morgan chi. Be ti'n meddwl? Gwyliau? Newid chydig ar y lle yma. Addurno'r siop, o codi chalon hi. Mae Dolig yn gwneud lles i bowb, tydi? Be ti fel, Nia? Ia, pam lai? Ty laen! Dod! Ti'n iawn? Mae'n iawn, wy. Elltydd sy'n ennill rasys, cofio hynny. Mae rai fi gael beic newydd, Bob. Beth rhaid chdi wneud ydi marfer mwy. Fyddi di edrych ar gael beic newydd fatha gwobr am dy holl waith calad. A marfer ar hwn tan diwedd. Psychology. Reit, ni'n fydd happy am yng ngwaed i fi. Gwitsiad com ti dagu efo'r tinsel. Dwi'n teimlo fel Lily Savage. Dyn, dio! Be? Be gyffro sy'n digwydd yn fama? O, cael tyma bach o hwyl na gyd bach. Be ydi'r holl bethau dolig ma? A trio codi'ch calon chi. A merchad ych oedran chi. Os gynnoch chi ddim gwaith i wneud. Meddwl y gore o'n i. A dy dalu di i drefnu'r papurau da ni. Sori, Dan, ges i cyfle i... Meddwl sa chdi 'di cyrraedd ar amser ar dy ddiwrnod cynta nôl. Dwi'm 'di clywed sôn am unrhyw Kate o blaen. Rhyfedd sa rywun 'di deud rwbath amdani. Fysa chdi ddim na sut? I ffwr yn coleg di. Dwi dal i weld yn od de. Haia! Ti 'di bod yn byhafio ers ti Aunty Ffion fel chdi ddeutha. Do? Sbia. Mae gen Anti Ffion bethau da i chdi. Oes? Tita. O'n i fewn, ia. Drosta chdi neu dana chdi. Alla mynd drwdda chdi. Be? A fedra i'm sgwrsio heibio chdi'n hon na draf. O, sori. Chdi dyn oedd hwn? Ia, ti licio fo? Mae'n llawn tristwch, sdi. Ti'n meddwl? Sut ti'n gwybod bod o'n drist? Drych ar y lliwiau. O, ie. Mae'r artist yn rhoi emosiwn ar bapur. Dydy geiriau am ddigon. Ti'n dall? Yndw, ie. So well i fynd am yr ysgol, ia? Mae'n neis dy gael di nôl, cofia. Mae di bod yn reit unig yma, a dweud y gwir wrtho ti. A mae Caruso di gweld eisiau di fed. Finna fynta. Do. Gymryd ti ddisglair fach o de? Na, well i mi fynd. Fyw mi fod yn hwyr yn y nwrnod cynta nôl. Hwyl. Hwyl ti Ffion. Dwi wedi tyfu gwreiddiau fama sdi. Sori, di bo'n gosod posteri fyny ar gyfer ryw auditions dwi. Be, ar sioe? Ie. Yeah. Ti am dim rhan ta? Dim ffiars o berig. Dwi wedi gwneud y rhan i wan. Be, gosod posteri? Neith o rwbath i helpu Miss Charles. Eh? Ti siŵr bod chi eisiau gwneud hyn ta? Dwi yma, tydw? Awe. Uffar o beth, de. Be, wan? Bod nhw'n cadair olwyn. Ffordd da i gael pawb i dendio na chdi. Oh, God! Lle ti'n mynd? Gen i waith i fynd i, a dwi'm isio drewi 'tha ashtray na dw. Gei di'm diolch gan yr ast Liz na sdi. Chi'n gwrthod am hyn, do? O, fydda i efo chdi rwan, Del! Mae'n siŵr o gael rhywun o'r chwechad i chwarae Juliet, dydy. Bryd bynnag dwi'n misio actio'r Miss Charles na. Ia, ond fysa hogan y blwyddyn wyth yn edrych wirion fatha Juliet bysa. 40 oedd Juliet, sti. Gas gen Miss Charles na. Pam? Dwi'n meddwl bod ti'n gret. Mae'n le gen i Romeo a Juliet, hefo ni. Ddylsa hi wybod digon am hynna. Swn i'n licio'r rhan. Ella ddim. Dwi'n gorfod codi'n fuan dro. I marfer. A gen i rownd hefyd oes. Ella penwythnos ma ia? Iawn. Iawn. Lina? Ti isio mi fynd efo i chdi? Torch gen ti? Na. Dwi'm di gweld bw na be ohoni ar ôl y llon ceg na bore yma. A sano fe'n beth iach. Sefyllian yn gwely yn gwenhau dyn. Mm. Sgwn i be ddudodd y doctor wrthi. Falla ddylwn i fynd i ofyn, sti. Mae Nia a finna'n gofyn plis gawn ni chydig o help. A falla ddim, de. O pam nes i'm dangos hwn i fi o blaen? O'n i'n meddwl sa gen ti ddiddordeb. Ma'n wych, mei. Llawn emosiwn. Fi sy'n gweithio ar hwn am oes. Ma'n amlwg. Be mae'n feddwl ta? Be? Be oedd dy ysbrydoliaeth di? Wel... A deud? Dwi'n meddwl na chdi oedd yn gyfrifol am hwnna. Fi? Gad i bethau dawelu fan hyn. A'i draw at Islwyn li. Cofia roi wybod i fi nawr. O, gwnaf, siwr iawn. Ar y Roger na mae'r bai, ysdi. Dim ond trafferth fi oedd eddi. Gredur, ysdi. Er, cofia di, faswn i'm yn medru taflu'r hogyn allan o'r tŷ, de. Gwmws. Mae'n siarad eto, ysdi. Nei ddim newid ti. Ti efo thrio. Reit, mae mi fynd. O, mae di helpa'r bach newydd ma. O, ag un arall. Hwyl wan. Hwyl. Tara. Hwyl Robert. Hwyl Brynli. Diolch, Ffion. Trafod Liz oedden ni, sti. Di pethau ddim yn edrych yn dda na ni. Be di mater, lly? O, yr hogyn na di codi'r felan arni. Y felan? O, ia. Dwi di weld o'i gyd o'r blaen, ysdi. O, yr greduras. Beth ofnadw di'r felan, de. Dwi newydd glywed be di mater efo Liz Shop. Be? Mae'r felyn ganddi. O, ycha fi, pedia. A fi iechyd ofnadwy. Hei! Be sy? Mikey! Hei, aros y diawl bach! Ar ei ôl o ta bysia! Right, Daddy! Ti wrth y modd cael gweld mwy o dy waith di. Mi gei di. Rhywbryd eto, ia? Ia, bechod bo' chdi gorod mynd yn ôl fory da. Sgen i'm dewis. Ond well i chdi gael dy waith yn barod am y tro nesa, iawn? Iawn. Hei! Stopia des i!